Ndikuyamikeni m'bale mothandizidwa ndi Ambuye. Ndili pa gulupu la tebulo la adindo pamene panabwera funso kuchokera kwa m'bale. Funsolo labwera ndi chikayiko kuti nkutheka kuti Brother Twaibu sanatumidwe ndi Mulungu kamba ka maaudio atatu ofotokozera nyengo ya chipanikizo. Iye akuti chifukwa chani Brother Twaibu alephera kunena nthawi, maminitsi, anthawi ndi tsiku limene chipanikizocho chiti chiyambe. Lili ndi chikayiko kwambiri kuti Brother Twaibu anatumidwa ndi Mulungu, chifukwa mneneri woti amalankhula ndi Mulungu amayenera kunena madeti, masekanzi, nthawi ndi tsiku limene chinthu chimenecho chiti chidzayambe. Choncho chifukwa chakuti Brother Twaibu achita chibwibwi sanafotokozere dziko tsiku limene chisautso chiti chiyambe, takayika kwambiri kuti amenewa akuchokera kwa Mulungu. Munthu wochokera kwa Mulungu amayenera kunena madeti amene chisautso chidzayambe, kapena kunena deti limene Ambuye wathu Yesu Khristu adzabwere ku dziko lapansi, chifukwa Mulungu amaululira atumiki ake. Iye ananena choncho. Ndi ganizo lomweli ndiganiza kuti tikhoza kuthandizana naye m'baleyi, mwina posangontenga ngati nkunja kapena ngati munthu woyambisa mapokoso kufikira pa ganizo lakuti timtulutse m'gulupu timbane. Ayi, uyu ndi m'bale ngati ife tomwe amene tiyena kukhala naye mwachikondi, chifukwa lero akhoza kuoneka ngati wafunsa mafunso olakwika, koma mawa yemweyi adzafunsa mafunso otithandiza amene powayankha adzapulumutsa ena. Kodi mukudziwa kuti kuchokera ku mafunso amene abale inu mukufunsa, ripoti likusonyeza kuti gulu lambirimbiri likuchoka ku mdima kubwera kukuwala. Gulu lambiri likudziguguda pa chifuwa litamva funso ndi yankho limene ine ndayankha kudzera mwa Ambuye, litamtsutsa kuchoyipa chake. Ofunsa wina koma wotembenuka mtima ndi wokamva funsolo ndi yankho. Ndizofunikira kwambiri. Choncho kutaya mamembala amene azitipasa mafunso pa magulupupa nkumayankha, tidzakhala kuti tikutaya ena kapena kutsekera ena mu ufumu wa Mulungu kunja. Ngati panali ganizo loti m'baleyi pokhala wafunsa mafunso amenewa mosonyeza ngati akupepusa, akukayikira zofotokoza za Brother Twaibu ndipo owakonda Twaibu mwakhumudwa naye, musankhumudwire m'baleyi. M'baleyi adzakhala wofunika pa mafunso ena amene adzathandiza dziko lapansi. Ndisanapite mozama pa kumuyankha ndi kuthandizana naye mchimwene wangayo, ndibwere ndi ripoti pang'ono la mafunso amene anthu akufunsa kuchokera nthawi imene takhala tikuyankha mafunso. Tsopano mafunso aja yakhala mbali imodzi yolalikira uthenga wabwino ku dziko lapansi. Mpingo, anthu amene akutembenuka ndi mayankho amene mumafunsa, tsopano chiwerengero chawo chikupitilira theka la anthu 100 amene akutembenuka mtima tsiku lililonse. Ena akubweretsa malipoti kuchokera madera akutali, ena akulankhula zimenezi kuchokera patali ndithu. Abale ena oziwa kuphunzira, ochita nawo zinthu za dziko ndi kumagwira ntchito m'makampani, anakagwira ntchito ku Mauritius nda injiniya iwowa, amapanga za uinjiniya wawowo ku makampani ena opanga shuga mdziko la Mauritius, koma akuchokera kwathu konkuno m'Malawi. Pafunso lina
limene mzimayi adafunsa linanthandiza kuti m'baleyo kulekeratu kupanga za uchimo kudera limene mzimayiyo adafunsa. Tikunena pano fakitolepo anthu onse amene amamva Chingerezi anatanthauzira yankholo mChingerezi, ndipo likuthandiza kuti anthu atembenuke. Tsulo amandipasa ripoti lakuti yankho limene anayankha munayankha brother Twaibu mchichewa atakufunsana amayi ena, ineyo nkulitembenuza mChingerezi pa fakitolepo pa kampanipo. Tsopano tayamba kusonkhana ku nyumba kwanga anthu pafupi 7 pa chikhulupiriro cha Seventh Day Adventist chokhulupirira kusunga sabata mbali yake. Tangoganiza kuti tsopano pali anthu 7 ophunzira bwino, anthu ozindikira bwino, ochokera m'mayiko olekanalekana, akusonkhana pamodzi kupyolera kufunso limene Malawi adafunsa wachikazi koma anafunsira ali ku South Africa. Nkhani ngati zimenezi zandipasa chilimbikitso kuti tsopano mafunso amene anthu amafunsa akhala mbali imodzi ya uthenga wabwino, kotero kuti anthu atembenuka mtima. Munthu wina adafunsa funso logwira mtima kwambiri. Ngati mukukumbukira bwinobwino timalankhula funso posachedwa pompa la m'bale wina ochokera ku Kilimani. Ndinayamba nkuti Kilimani akilimani inu. Mnyamata wa Chikilimani anafunsa funso. Mukudziwa bwino funso limenelo latithandizira kufika mmawa uno ndi kuyankha apapa, kusonkhanisa abale amene anali adakali ku chipembedzo cha Satana, tsopano kupanga chisankho choti asiye kutumikira Satana. Abalewa awiri sitatchula mayina nda mtawuni ya Lilongwe, atatu akuchokera ku Blantyre, asonkhana pamodzi alumikizana ndalumikizisa pa manambala awo, apanga gurupu lawo la ma ex-satanist, akukambirana mmenemo. Akulowa moyena woti kusatanike kosanatuluke adakali konko akumvetsera ndi chidwi. Zimene ndidalankhula tsiku limene lija zozama zofotokozera zowawa zimene anthu akukumana nazo ku chipembedzo cha Satana, iwo ananena kuti ndizoona m'bale wanga, ndizoonadi, ndipo tingapange bwanji kuti tituluke chipembedzo chimenechi. Ena akuti ine ndatuluka. Tikunena pano abale ena amene amatumikira mautumiki omapanga ma effort mtawuni ya Blantyre, ena akuchita chakuchigwa kumusi uko, athandiza ena mwa abalewa kwa apempherera mapemphero akulapa ndi kutembenuka mtima. Ayamba kupemphera, ajoyina chipembedzo, akulemekeza Mulungu wawo. Ndi chifukwa chake ndikunena kuti si bwino m'baleyi tinchose pa gulupu chifukwa chakuti wafunsa funso lokhala ngati akutsutsana nani. Ayi, tsiku lina ameneyo azafunsa funso limene lidzathandizire, chifukwa mutengere mmene wafotokozerera pa chikayiko chakusanena date lenileni lakuyamba kwa chipanikizo. Mafotokozedwewo munthu ndi wodziwa kufotokoza, munthu iso ndi wodziwa kufunsa. Atati tsiku lina azakhalepe pa gulupupa nkutheka kuti adzafunsa funso lina limene poliyankha lidzakhala chipangizo chotembenuzirira ena mtima. Ndikupereka ripoti lakuti kuchokera ku mafunso amene anthu ena adafunsa mukukumbukira mpingo wa Mulungu, tidakhala ngati tikuyankha mafunso pa nthawi imene tinkafotokozera za Zione waku 36. Kodi mukudziwa kuti mkulu wina wachipani amene amalandira nawo ndalama zimene zija wabwera kwa Ambuye?
ndantumiza kuti akayambe kupemphera kuchalichi chakufupi ndi kwawo kumene amakhala. Tikunena pano watsimikizira kuti akukalowa lero sabata ino ku mpingo wa Seventh Day Adventist ku area 47 ndipo akapemphera kumeneko. Anatero ngati ayi asankhe chalichi china koma wavomereza kubwera kwa Mulungu. Inde mpingo maumboniwa kapena nene kuti mafunsowa akuthandiza kwambiri kuthandizira kukutembenuka mtima. Zandipasa chilimbikitso kuti mukamafunsa mafunso ineyo nkumayankha. Tsopano mafunso aja akhala mbali imodzi ya uthenga wabwino ndipo tsopano gulu likubwera kwa Mulungu. Choncho tiyeni m'baleyi timuleke pompa tisanchose chifukwa cha mafunso walankhula ngati akupeputsawa, walankhula ngati akukayika, kapena amene walankhula ngati munthu woti wabalalika. Tamverani, ndimtenge kuti walankhula ngati wakayika. Choyambirira chikayiko chake chabwera bwanji? Akulankhula kuti atwaibu akadakhala kuti atumidwadi ndi Mulungu, Mulunguyo akadauza date limene chipanikizo chiyambe, sakadayenera kunena kuti chaka chomwe chino, osatiuza mwezi mchaka chino. Ayi, akadakhala kuti Mulungu watuma ndakayika sadatumidwe ndi Mulungu, sakadanena kuti mwina chaka chamawa, akadangonena kuti chaka chamawa. Akadakhala kuti Mulungu watuma Yowa sakadanena kuti mtsogolo, akadangonena kuti tsogololo ndi zaka ziwiri zitatu zikubwerazi, date yakuti yakuti. Iye anafunitsitsa pakukayika kwakeko kuti ine ndinene ngakhale tsiku, ola, masekanzi ndi mphindi imene chipanikizo chichiti chiyambe. Chifukwa zimenezo ndi zimene iyeyo akukhulupirira kuti munthu wotumidwa ndi Mulungu angapange. Pang'ono akulankhula ngati ali ndi chidziwiso cha Baibulo, koma nditha kukhala ndi funso. Atandiuza mneneri ndi kuti amene adatchula tsiku, nthawi accurate, kuti ndi mwezi nkuutchula pa miyezi iyi ya chikalendala yathu ya Chiroma, kuti chimenechi chidzachitika zaka 2005. Na akhala mneneri kandi Daniel kandi Ezekiel ndi aneneri ena odziwika amene timagawa m'Baibulo mukuti aneneri akulu ndi ang'ono. Ang'ono timanena ndani? Hagai, Sefania, Mika. Akulu timanena ndani? Timanena Daniel, Ezekiel, Yohane. Pakati pa aneneri amenewa kuphatikizapo Yesaya, maulosa amene adalosera, m'bale wanga ungandiuzepo date ndi tsiku accurate limene adanena kuti Mulungu adatuma ndikunena kuti chidzachitika 2025, date yakuti yakuti, nthawi yakuti yakuti. M'Baibulomu tilibe masiku tu, m'Baibulomu tilibe miyezi. Tsono ngati nkukayikira zakuti awawa saneneri a Mulungu, ndekuti tiyambire aneneri amene tikuapeza achina Yesaya ndanzawo, amene akulephera kufotokozera madate yeniyeni. Mwachisanzo tili ndi mneneri Yesaya amene ananenera za Yesu Khristu kuchokera mu Yesaya chapter number 9. Anafotokoza zonse zija mpaka mumaliza chaputalacho simupeza pali mwezi. Kaya mwina ine sindidziwa chichewa kapena ndine mkunja kwambiri ochokera kwa Satana, sindimadziwa kalikonse monga mmene m'baleyi akuganizirira. Monga ndiuze Yesaya amene adanenera za kubwera kwa Yesu, muzonse adafotokoza zija zimene zidachitika, koma adanenamo nthawi, adanenamo tsiku, adanena mwezi, pakuti akungonena kuti mwana wamamuna watibadwira, ndipo ndi mikwingwirima yace dziko lonse lidzachiritsidwa. Mkwingwirima udachitika pa Gologota, koma mwezi mungandiuze kuti adawutchula nthawi ndi date. Nthawi zina abale mukakhala ndi zifukwa ndi munthu si bwino
kuchita forge kapena kusaka ndi kupachika chinthu chimene baibuloso sililambe lachichitapo, nkufuna kuti chimene chocho chichitike ndatu aibu, ndi cholinga choti Mulungu wayeza mwapeze woperewera. Sizimakhala choncho. Danieli akunena za masiku osiriza, akuti mukadzachiona chonyansa chopululutsa chitayima pamalo oyera, pamenepo owerenga nkalata azindikire. Ndawerenga Danieli yense, sindikupeza mwezi, sindikupeza date, sindikupeza maseconds kapena mphindi imene akunena kuti chimene chocho chidzachitika. Wangolosera zakusogolo. Tili ndi mneneri wina wamkulu Yohane, mnyamata wokhala pa chisumbu cha Patimo, atagwiriza cholembera mdzanja lache pamene ankalemba pa zikopa zochitika za nthawi yathu ino. Adanena zambiri Danieli, Yohane, zambiri zadzaza m'buku la chivumbulutso, mpaka walonjeza wakafika ku malekezero kukatifikisa mu Yerusalemu watsopano mmene muli misewu ya golide, kumene akuti kuli mpando wachifumu wa Mulungu. Adaona zokongola zambiri. Ndamumaliza chivumbulutso, sindikumvapo mwezi, sindikumvapo date ya madate akali Gregorian calendar kapena Jewish calendar. Ndikunena accurate date imene Yesu adzabwere, kuti azabwera pa 15, chisauso chizamba pa 20, kapena chisauso chizamba pa 9, Yesu azabwera pa 20. Sindikupezamo. Sindikudziwa kuti chinthu cholemera chotere chimene aneneri akale sadapangepo. Mukufuniranji mbale kuti chimenechi muchipachike pa ine brother Twaibu? Mukuululatu udani umene muli nawo ndi utumiki umene Mulungu watipatsa. Simukuganizira kuti ine ndimalondola kunena kuti chipanikizo chili pafupi, chitha kuyamba chaka chino. Kulankhula modiyo ina nkuzanena kuti chipanikizo chili pafupi, chikhoza kuyamba ngakhale chaka chamawa. Nkulankhula modiyo ina nkuzanena kuti chipanikizo chili pafupi, chitha kuzayamba mtsogolo. Simukundiona kuti ndili mbali yolondola yosatchula madeti a mutu mwanga? Ndani mneneri amene ananena date accurate ndikuchitika pa date iyo, kupatula kuti zimene ananenera zinachitika zina basi? Anangonenera choneneracho nkudzachitikadi, koma chopanda masiku. Ngakhale mukamtenga Yeremiya mneneri wamkulu, akunena bwanji poimba nyimbo ya maliro, akuti kalanga sinazindikire Yerusalemu ndi Yuda kuti adani ndi amaliwongo adzalowadi mu Yerusalemu. Sanazindikire kuti adani ndi amaliwongo adzalowadi mu Yerusalemu. Ankanena kuti ankanenera za mu chaka cha 586 BC pamene Nebukadinezara adatenga asilikali achankhondo ndi kukalowa mu Yerusalemu, ndikutenga Zedekiya ndi anzake akapolo ndi Yuda ulindo naye ku ukapolo wa ku Babulo umene udachitika mchaka cha 586 BC. Koma tamverani, ndani amene adanena kunena kuti ukapolo umene ndikunena ine Yeremiyawo udzachitika chaka cha 586? Sadanene kanthu. Yesu Kristu mwana wa Mulungu wabwera akunena chani? Hakuti ukadazindikira Yerusalemu, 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 Yerusalemu. Akunena chani? Akufotokozera za chipwirikiti chimene chidachitika mu 70 AD pamene akunena kuti ndipo Yerusalemu azazingidwa ndi adani. Anazingidwadi, koma Yesuyi kodi anatipereka date kwauza ophunzira kuti mu 70 AD January 42 kapena January 10 Aloma adzachoka kwakuti kubwera ndikuzagumula mzinda? Muli date? Ungandipase mbale date exactly ulosiwa udachitika, koma muli date? Mupeza kuti kulibe. Mufuniranji mbale kundipachika chinthu chimene ngakhale Yesu sadakwanise kuchichita, koma anali ni mwana wa Mulungu? Nkhani zokhuzana ni madeti kodi sadakane
kuti ine sindidziwa, ngakhala angelo sakudziwa. Mukufuna mundiyike pa muyezo oposera Yesu, oposera ngelo. N'chifukwa chake tu inu anthu mumapembeza wanthu amene amabwera ndi uneneri wamabodza omakuwuzani zochitika za msogolo, nkukupasani ni masiku omwe inu nonse mumakhala pompo. Inetu mbale, chikhulupiriro changa ndi Seventh Day Adventist. Ndimadziwa kuti ena polosera masiku adapophonyesa ife a Seventh Day timadziwa the great disappointment imene idachitika mu Seventh Day. Achinamira ndi anzawo atanena ngakhale tsiku limene Yesu atadzabwere ku dziko lapansi, anthu anagulitsa minda ku America, anthu anagulitsa malo ku America, anthu anawononga chilichonse chimene anali nacho pa chikhulupiriro. Kucha kwa mmawa wa tsiku limene Mira ndi anzace adanena kuti Yesu abwera, anthu anakhalakhala mzinyumba. Nthawi inali kupita mpaka dzuwa linalowa. Usamalire kwambiri mbale. Mwina mukampeza ku gulupu lina mneneri amene azikupasani madeti akuyamba kwa chisauso. Mwina mukampeza ku gulupu lina mneneri amene akakuwuzeni za tsiku lenileni limene Yesu atabwere. Ndingokuchenjeza kuti ukasamalire kwambiri, chifukwa ukakhumudwa kumeneko pakuona masiku amene akakupase sadatheke, mudzakhumudwanso mukakafika kwathu.